Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Ataatsimi siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. 14, Peter Olsen. 15, Noah John. 17, Aku Kresman. 19, Malik Andersen. 30, Pele Lynch. 44, Knut Niste. Officials, Johannes Groth, Joseph Frederick, Berit Doss. Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniulluni Mexicomi illoqarfissuarmi Mexico Citymi angutit inersimasut anguniunnerannik aallakaatitsinermit maannakkut piareeqqippugut. Tassa unnuk manna malinnaaffigisassavut tassaapput Qaqortunik kiatillit Kalaallit Nunaat unammissavaat uku Appaluttunik kiateqartut Puerto Rico. Tassa arsartut ilisaritinneqarnerat maannakkut ingerlavoq. Kalaallit arsartui Isak Olsen, Angutimmarik Kreutzmann, Akipal Lennert, Lars Ole Lyberth, Inuujuk Søholm, Miki Heilmann, Sten Kleist Møller, Suersaq Nathanielsen, Milan Olsen, Gudak Olsen, Noah John Davidsen, Akutaana Kreutzmann, Malik Andersen, Pele Lynge, Minik Dahl Høegh aamma Knud Skifte. Sungiusaasuuvoq Pia Duus, ikiortigalugu Josef Chemnitz Frederiksen. Puerto Ricomiut arsartui maannakkut ilisaritinneqarput, tamannalu pereermat inuiattut erinarsuutit appineqarnissaannut tassa piareertoqarpoq. Raimel Reyes, Alexis Zúñiga de Cuba. Dommerit Cubaminngaanneersut aamma ilisaritinneqarput. Ángel Ortiz de México, Gabriel Vázquez de Dominicana. Taamatuttaarlu aamma piffissamik unamminermilu pisunik allattuinermi nakkutilliisut aamma ilisaritinneqarlutik. A continuación, solicitamos a todos los presentes ponerse de pie, descubrirse la cabeza y entonar respetuosamente el himno nacional. Inuiattut erinarsuupput maanna appineqartussanngorpoq. Inuiattut erinarsuupput atorneqareermat taava Puerto Ricomiut inuiattut erinarsuutaat appineqassaaq. Inuiattut erinarsuutit atorneqareermata tassa unammisut imminnut, unammisussat imminnut ilissaqatigeeriarpata taava tassa unamminerup aallartinnissaanut piareerumaarpugut. Unamminerit aallartinneranniit Puerto Rico qularnaalluartumik ajorsaqattaaginnavilluni ingerlavoq. Taamaattumik Ilimagisinnaavarput unnuk manna kalaallit tungaanninngaanniit nuannersumik misigisaqarumaarluta neriuppugut. Suu. Tassa Puerto Rico kalaallit ulluni siuliini unammisaanni sanilliullugu siuarsimarujussuanngilaq. Aappi, tassa kalaallit periarfissarissaarput, ullumikkut ajugaasariaqarput una unammineq pingaarnerpaanngoqqavoq massakkuugallartumut, soorunami aqagu aamma unammineq. Kisianni suli naligiinnissaq immaqalu aamma ajorsarnissaq matematikki eqqarsaatigalugu kisitsigaanni periarfissaqarput suli unamminerit allat apeqqutaallutik aamma. Kisianni soorunami ajugaanissaq pingaaruteqarpoq uani finale angusariaqarpaat, unamminerit tulliuttut sakkukinnerumaarput unamminikuuneriniik naatsorsuutigivarput taanna. Soorunami allanngortoqariaannaajuaannarpoq. Ullumi aamma Minik Dahl Høegh ikkussivoq, taanna pilersaarutigereersimavaat sipaakannerlutik unammersuarneq ingerlanniarlugu, taamaattumik ullumikkut allannguiniarlutik isumaqatigiissimapput, imaassinnaavoq sukkanerusumik arsarnissaq. Una kiannerungaatsiarnera 2200 meterimiinnertillu timikkut malunnaataangaatsiarsimagami. Taanna unammersuarneq aallartimmat apeqqutigivat, uanga eqqaamarpiannginnakku. Kisianni taamaassimavoq, taamaattumik ullumikkut sukataarneruniarput aammalu aqagu naggataatigullu finale angussagunikku taanna sinneri sukataarniarpaat. Tassa aamma ullut ilaat ingerlaneranni timip suli sungiukkiartorpaa taama qatsitsigisumiinneq. Suu. Puerto Rico siulliulluni saassussivoq. Torrak. Teriagaq Isak Olsenip asserluarpaa. Minik Dahl Høegh. Titarnerup killinganut. Milan Olsen. Ja! Kalaallit isertitaa siulleq Milan Olsenip isertippaa. Tassa minutsit ataasiunngitsorluunniit kalaallit siullermeerlutik isertitsipput. Assersuisut piariinnginneranni taamatut saassussipallanneq minutsit akilerluarpoq. Knud Clausen Skifte assersuinermi isersimaqataavoq. Assersuisut sassasilaarput. Torrak, Minik Dahl Høegh. Tassa ulluni siuliini Puerto Ricomeersunik normu 9-mik kiatilik aana qaninneruvoq José Ceballos. Taanna ilimini isaatitsinersaasutut inissisimavoq. Tunniuteriakkanilu una iluatsinnagu. Tassa Puerto Ricomiut arsartui tamapajaamik nunaminni assammik arsarnermik aallussisuupput, nunat allat maannamut unammisat ilai Europami unammisartoqarlutillu pisut Puerto Ricomi assammik arsarneq suli siuarsangaatsiarmat, taamaattumik ukua misilittakkatigut pigisaat annertuisassaanngillat. Malik Andersen. Malik Andersen isertitsivoq. Minutsit marluk sinnilaarlugit ingerlareeginnartut kalaallit marloraarlutik tassa siuarput. Uani maluginiarparput isiginnaartoqarnerungaatsiarpoq massakkut. Jamipaan. Aarsiinermik kukkuluttortoqarsimavoq, taamaattumik kalaallit arsartuineq ataaseq Knud Clausen Skifte minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Taakku kukkunerit sumiluunniit akuerineqarsinnaanngitsut. Suutungerpianinngaanniit Rania Nieves isertitsisoralugu. Puerto Rico siullermeerluni isertitsivoq. Isertinneqartunik nakkutilliisut maluginngitsuulaarsimavaat, kalaallit marloraarnikuupput Malik Andersen aamma isertitsinikuummat. Milan Olsenilu. Suu. Suu. Miki Aqqaala Heilmann, Milan Olsen, Angutimmarik Kreutzmann, Minik iserteriakkani iluatsinnagu. Torrak. Tassa ippassaani Angutimmarik Kreutzmann arsaqataanngilaq ulluni siuliini niaqqumigut eqqortinnermi kingunerani. Niaqqumigut ippigisaqarnikuugami qujanartumik piareertutut misigisimannguatsiarmat ullumikkut unamminerup aallartinnerani isersimatinneqarpoq. Uani maluginiarnarpoq Akutaanik Kreutzmann aamma isersimaqqaarajuttarami. Suu. Isersimaqqaanngilaq. Sunarpiaq. Lars Ole Lyberth arsaq katakkamiuk. Puerto Ricomiullu isertitsipput. 2-2. Atortinneqaraluarpoq ila Milan Olsen isertitsinera. Aamma Malik Andersen. Aap. Minutsinik marlunnik anisinneqarpoq normu 7-mi kiatilik. Sakkortuallaamik ajattaasimasutut nalilerneqarpoq Anis Casiano. Dommerit aalajangiisarneri ilaatigut eqqumiiginallattaasarput. Suu. Tassami ileqquuvoq titarnerup killinganiit paarineqangaatsiartarput ajattarneqarlutillu. Matuannerusumik kinguneqartinneqanngitsumik. Miki qaqutigoortumik kukkuu taamatut. Arsaq tipeqqutappallaarsimanerpoq. Isak Olsen aamma arsarluariaruniaasiit, assersuisut ikiutaalluariarpata målertinnereersaarujoorlugit, eqqoriaasinnaavugut qassissanersut uanga immaqa kalaallit 32-raartillugit Puerto Rico immaqa 19-20 missaani isertitsisinnaassasut eqqoriakannersinnaavara. Miki Heilmann. Torrak. Assersuisoq. Grillbariliartippaa. Kisianni maannamut marluinnaatippaat uani isertinneqartunik allattuisuusut. Naluara Malik Andersenip isertitaa atortussaatinngiinnarneqarsimanersoq. Suu. Illit qanoq eqqoriaasinnaavit? Tassa målit qulit sinnerlugit kalaallit ajugaasinnaasutut periarfissaqarput, una ajornartorsiutiginngivillugu Isak Olsenip asserpaa. Teqeqquani. Lars Ole Lyberth. Isertitsivoq. Lars Ole Lyberth uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa aamma Puerto Rico tunioraannermini imatut sanarferujussuaqqaarnagit. Suu. Ukua siulii isertinniarsarisaramikkit imatut neriuppugut assersuisugut imatut uani unamminermi ilungersuatitaarujussuarnavianngitsoq. Tassa sassarfigisaqattaarpaat aajuku tulattarlutillu. Aamma periarfissarsingajalluinnarput. Qallunaatut taasarpaat stødende forsvar, sassaqattaarlutik tulattarlutillu massakkut taanna atorpaat. Minik Dahl Høegh. Aamma isertillugu. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu. Tassa soorluuna Malik Andersenip isertitaa atortussaatinneqanngiinnarsimasoq, kalaallit sisamassaat isertitsipput, una allagartaq allanngortinneqalerunnaarsigaluarpoq. Sisamaraarput aajuku. Aap. Aaqqippaat. Una maannamut isertitsinerpaajusartoq Minik Dahl Høeghip sassarfigipallattarpaa, unali isertippaat. Rafael Ildefonso isertitsisoralugu Puerto Rico isertitsivoq. Tassa Iisaak kukkulaarpoq uani, nalinginnaasumik isumaqatigiissutaagajuttarpoq assersuisut ungasinneq paarissavaat, soorlu talerpiata tungaaniit assersuisut isaanniit. Talerpiata tungaaniit måleriarpat assersuisut saamerlit paarissavaat Iisaaq qaninneq. Massakkut qaninnikkut ajornarpallaanngitsumik isertitsivoq. Milan Olsen. Isak Olsen. Assiilluarpoq. Puerto Ricomiulli arsaq suli tigummiuarsinnarpaat. Aamma minutsini marlunni anisitsisoqarpoq. Malik Anderseniusoraa. Suu. Sanimut sulisariaqassapput assersuisut. Imatut sakkortorpasissunngitsunik pisoqaqattaarnerani dommeri ukua aalajangiisarnerit eqqumiiginnallattaapput. Maannalu aamma isertitseqqipput. Rafael Ildefonso isertitsisoralugu tamarmillu sisamaraarsimalerput. Minutsit qulissaat maanna aallartinnerani. Aamma nalunaaqutarsuaq isertitallu allassimaffiat timersortarfimmi unammiffigisaanni Uitsiarmi takuarput. Tamarmik sisamaraartutut allassimasut. Suu. Målmandi anisikkallarlugu kalaallit arfiniliullutik tunioraapput. Massakkumuugallartoq isumaqatigiissutaasut taakku sukkanerusumik arsarnissaq suli takorpianngilarput. Akiba Lennert aamma iluatsinnagu. Immaqa qularnanngilaq kissalluareeriarunik arsarnera sukkatsiallassaaq. Neriuppunga. Aap. Siusissukkut taamatut siuareerluni nukini sipaarsinnaanarnerulertarami aamma. Naligiikannerujuussaguni nukippassuit atortussanngussagami. Aqagulu unammineq USA-mut unamminerusussaq pingaaruteqartorujussuulluni. Isak Olsenip asserluarpaa. Torrak. Maannamut marloqartuusoq Rafael Ildefonso. Noah John Davidsen maannakkut aamma isersimaqataavoq. Noah, inissisimaffiit arlallit inissisimaffigisinnaasarami taamaattumik ilagiinnut aamma nalitoorujussuuvoq. Suu. Titarnerup killinganiillaqqippoq aamma. Aappi. Sukataallaqqillunilu. Assa. Isertitsivoq. Kalaallit tallimaraartillugit. Minik Dahl Høegh anigallarpoq, Angutimmarik Kreutzmann iserluni. Minutsit aqqanillit ingerlariikkatik. Suu. Sukkaannaraasut. Ilaana. Måli amerlagisassaanngillat qulingiluat nalinginnaasumik, kisianni aamma ajunngilaq. Imatut isertitsillattaavugut, taamaallaat assersuineq aamma iluatsinnerusinnaavoq suli. Soorlu uku. Isak Olsen. Assiilluarpoq. Kisanngoruneqaraluarluni. Lars Ole Lyberth. Titarneq qaangerlugu tummaqqaarsimavoq. Alluarpallaarpoq. Kisiannili taanna sioqqullugu tigummineqarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Neriuppunga uani unamminermi dommeri sunniuteqarpallaassanngitsut. Minutsit 12 ingerlariiginnartut. Ippinnartoqallattaagami. Minutsini marlunni anisitsipput marloriarluta imatut Malunnarpallaanngitsuni suna peqqutiginerpaat aamma isertitsipput Puerto Rico naligiileqqillutik. Pablo Monge isertitsisoralugu. Angutip Mike Kreutzmann, Miki Heilmann. Tassa isumaqatigiissutini immaqa ingerlatsilaarnerulaarsinnaagaluarput massakkut nalaatsorneriinnarnik arsaramik kukkuluttullattaalaarlutik. Isumaqatigiissutigereerpaat sukkanerusumik arsarniarlutik. Allorarpallaarpoq. Aamma tassami paasisinnaavara. Paasinarluarpoq. Suu. Team timeout Johannes Groth piumammagu minutsit 13-ingajaat ingerlareersut uminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Naligiinneq nunarsuaq sequminngilaq kisianni nalunngilaat aamma sungiusaasut arsartullu nalunngilaat Puerto Rico qanoq inissisimasoq namminnerlu qanoq qaffasitsigisumik arsarsinnaanerlutik. Aaqqitassatik aaqqikkunikkit qularnanngilaq katassinnaagaat periarfissaqarput. Maluginiagassaavoq takanna tagiartuisartoq. Nummer 44 Kiatillip pukusuanut nillusaasumik tussimatitsivoq taanna sioqqullugu aamma arsartut allat pereerlugit taama ingerlaqqilluni allat. Pukusuisiut tassa kiattorujussuugami 30 eqqaani kiakkami. Taavalu silaannaq isugutattarluni taamaattumik minutsit 13-iinnaagaluartut maannamut ingerlareerneranni kajungaatsialereersimassagamik. Aap. Unaana eqqaariasaariga taanna allarujussuarmut sangutallalaarpunga annikitsumik. Taamanikkut 2000 qassimiussanerput uani unammersuarluta Cubamooratta unammineq sakkortoorujussuugami qingakkut aattut, uanga kiinakkut patitsisut tamakkualu sakkortooreertoq Puerto Ricomooratta unammineq, taamani Puerto Rico taama ikkataasaqattaartigigunanngillat kisianni qasorsuarama minutsit tallimaannaat ingerlareertut peqittaqattaarlunga paarlatsikkumagaluarama sungiusaasukorput: "Du kan holde pause i morgen." Taava oqarfigigaanga tassa immaqaana taanna peqqutaagunartoq silaannaq. Aap. Taamanikkut isersimaannarippugut kampi naallugu aqqanermarluarpunga qasutiga. Tassa nuannersumik. Aamma anigorneqarsinnaasarami qasuneq. Kisianni tassa kissakkaanni. Suu, aramasutut misigeqqajaannarsinnaagami. Suu. Pisarnermi silaannaq sungiusimasartik najortuugunik kalaallit ingerlanerat sukkanerusutut isikkoqarsinnaagaluarami. Suu. Titarneq qaangerlugu. Suu. Pisikkaluarpoq Pele Lynge. Miki Heilmann isertillugulu. Torrak. Miki Heilmannip isertitaasa aappaat kalaallit siuarput målimik ataatsimik. Assersuisut piareersimalluartariaqarput. Måleriartarneri Puerto Ricokkut nammineerlutik pissiinnapajoriarlutik, taamaattumik Iisaamut ajornarujussuanngilaq qujanartumik. Neriussaagut taamatut arsarujuinnassasut Puerto Ricokkut. Aamma tunioraaterusaarnera taajuna sivitsulerpoq. Mål isertitseriarniaratik tunioraaterusaarnera sivitsormat soorluuna dommerit tallitik aarimmi kivippaat. Aamma eqquinnarlugu. Toraajinnavillugu. Torrak. Kanaarpa. Minutsit 15-it kalaallit arfinileraqqaannarput. Takanna aamma iserpoq Sten Kleist Møller. Sukkasuujugami neriunarpoq ukua Puerto Ricomiut unammerlerlugakuttoorsinnaavai. Suu, ilaana. Una paarsisuni aalassareqigami Qaangertaqattaapallassinnaavaa. Kingullermi iserluartorujussuuvoq Cubamut. Suu. Niuteriakkat iluatsinngitsut amerlavallaarsorinerput. Suu. Aammalu Puerto Rico maannakkut isertitsivoq. Taamaasillutillu naligiikkallalerput tamarmik arfinileraarlutik. Kukkuluttornerat taama ittut pinaveersaagassaapput pisariaqanngitsumik nukinnik imminnut atuisinnianngikkunik. Suu. Aarit. Iluaniikkaluarpoq. Iluaninngaanniit taama aajuna naapippaa. Kakkaa, tupinnarpoq. Sukkasuumik tunniuteqqipallakkaluarpaa aajuna. Minik Dahl Høegh. Immaqa iluani. Straffiussaaq. Torrak. Stine Bajuk. Aamma minutsini marlunni anisinneqarnermut kinguneqarpoq. Tassa taanna takorusullarlugu aalassaareqaaq Sten Kleist Møller. Paarsisini toqqaannaq unammilleqattaarsinnaavaa. Suu. Imatut nukittoorsuunngilaq suli, kisianni imaat qanoq siunissaq eqqarsaatigalugu neriuuteqarfiginaqaaq Stine aalassarinera taanna, massakkut qallunaatut taallugu moderne håndbold angissuseq taanna qangaanerusoq ilaa, kikkut tamarmik angisuujussapput taamatut eqqarsartariaaseqartoqarnikuuvoq kisianni massakkut anginerpaanngikkaluit kisianni timikkut soorunami nukkassaarluarsimasut sukkasuut suleqatigilluarsinnaasut, VM-ertoqarnerani EM-imilu takusarpagut. Taamaammat Stinikkutut ittut periarfissanik ulikkaarput. Minik Dahl Høegh strafferaluarami iluatsinngorlugu. Maannakkut dommerit tallatikkileruappaat. Arsaq una annaaneqartutut isikkoqaraluarpoq. Suu. Imatut titarnerup killinganiittut taama sakkortutigisumik paarineqanngilaq. Stinemiik. Pele Lynge. Isertillugulu. Torrak. Tassa Pele aasiit aallartilluariaruni. Una måli isertitaa kingulliunavianngilluinnarpoq. Immaqa aasiit spanskisoq oqaluttoq Pelemik taajorpaa. Suu. Minutsit 18-it ingerlariikatapput. Naa. Kakka. Oqimaanaarpaa unammillerniakkani. Naammagittaalliuallanngilarluunniit. Qaa, assersuisut. Eqqumiitsorujorujussuarmik arsariaaseqarpoq Puerto Rico. Aamma kisianni taamaattunoorluni nalunartorujussuusinnaasarpoq. Suu. Suu, tassa. Makkua arsariaatsit ila Europamiut arsariaasiit eqqaanartut sungiusarnikkut piareersimaffigineqartartut tamakku arsariaatsit. Suu. Qanoq assersussallugit. Kisianni aalariaatsit sungiusimanngisat immaqa toqqaannaq oqaraanni eqqumiitsut. Suu. Tamakku ittut kalaallit Amerika Kujallermut unammiartortarnerminni ilaatigut unammiuminaatsittarnikuuaat. Tassa assersuutigalugu ilimananngingaarmat målimiittuus aarit. Sten Kleist Møller. Alloqarpallaarmat. Tassa soorlu Isak Olsen piareersimanngitsoorsinnaavoq måleriariasaangaarmat. Aap. Tassami. Taamaattukuinni arsariaaseqartarami aamma. Muminnerup qanilliartornerani naligiikkumisaarallarput neriukkaluaratta unamminerup tamaanga killinnerani målit nikingassutaasut kalaallit siuarsimasoralugit allaanerussasut. Suu. Kisiannimi suli sulerujussuaq minutsit 40 arsartussaapput. Soo. Ajugaaginnartussaapput aamma uagut una ilimagisatsinniit arsarnera allaaneruinnartoq. Aamma oqimaappasipput timimmikkut oqimaarsarpasipput kalaallit arsartut. Soo. Aamma Puerto Ricomut uku atukkat taamaapput, Puerto Rico taama qatsitsigisumik aamma imatut illoqarfeqanngilaq, 2200 meterisut qatsitsigisumik. Suu, tassa massakkut soorlu assersuutigalugu atorluarneqarsinnaagaluarput sukkasuut, Inuujuk Søholm, Sten Klaus Møller, Noah John Davidsen, silataani tamakku misileqarneqarsinnaapput, massakkut inissisimanerat naammaginarpoq. Aap. Kisianni aamma naammaginarnani. Aap. Pitsaanerusinnaavoq. Pitsaanerusinnaavoq. Suu. Puerto Rico oqaloqatigeereerlutik maannakkut arsaqqilerput, ullumikkut aamma suli akutaaneq Kreutzmann takunngilarput. Suu. Imatut aamma sungiusaasuat aarit Isak Olsen. Assiilluarpoq. Kiinaortingajaavikkunarpoq. Suu. Johannes Krutzi arlaannik ilisimatitsinikuunngilaq, aap, akutaaneq ajoquteqarnersoq. Imaassinnaavoq sipaalaaraat. Arsaq isikkamik attorneqarpoq aamma tunniuteriagaq akuruminaattumik pigami. Unali aamma qujanartumik. Puerto Rico aamma unamminermi siuliini kukkusaqattaangaatsiartarnikuupput. Taakku arsariaasianni sunnertippallaarnaveersaarnissaat aamma kalaallit tungaanninngaanniit pisariaqarpoq. Eqqumiitsumik arsariaasillu taakku piumasaattut arsalersuussagunik taanna unammineq ilungersunarsinnaagami. Kalaallit namminneq arsariaasertik atuinnarlugu ingerlalluakuttoorsinnaapput. Malik Andersen isertitseraluarpoq. Målimiittuusumut ajornartorsiutaanngitsumik. Puerto Rico aamma isertitseqqippoq. Isak soorluuna aamma naammagittaalliulaartoq assersuisuminut. Suu, ikiorneqarnerusinnaappasikkaluarami. Kisianni aamma kukkunerit pisariaqanngitsutut taasariallit amerlalaarput kalaallit tungaanniit. Timmer Kreutzmann. Torrak. Isertitsivoq. Kuutak K. Olsen aamma isertinneqarpoq. Aamma unamminermi siuliini assut sukataarusussuseqarpalaarluni Kuutak isertarnikuugami atagu iligiit sukataarusussuseq aamma sunniuteqaqataaniassasoq. Suu. Assersuinermilu sukataarluartaqaluni. Assa. Pissangaatsiarpoq Rafael Ildefonso uani unamminermi pingajussaa isertitsisoq. Tamarmik arfineq-pingasoraarput. Pakatingajaavipput. Suu. Timikkut oqimaallisaqqilaaruni soorluuna, tassani assersuutigalugu sanioqqutilereerlugu timikkut oqimaannerulaaruni siumut imminut igeriutilaaruni ila pulasussaavoq. Aap. Taamaattumik neriuuteqarfigeqaara. Kuutak K. Olsen. Torrak. Torrassuaq Kuutak iserluarpoq. Illoqarpallaarpoq. Tassa ajunngilluinnarpoq. Kisianni målini nikingassutaasoq tassa ataasiorujussuuvoq naligiilertarlutillu. Minutsit 23 måli qulingiluat annertunngilaq. Suu. Kalaallit maannakkut periarfissarsiorput Angutimmarik Kreutzmann, Sten Kleist Møller. Angutimmarik. Assa, torrak. Taartupilorujussuuvoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Kalaallit målinik marlunnik maanna siuarput. Kiisami måli marluk. Suu. Erinitsaatillarlugu. Rundgangersinnaasupajuup. Suu. Aamma taama sakkortutiginngilaq. Suu. Unamminninni. Tassa dommerit linjat una killigititaat appasittuararsuuvoq massakkut. Suu. Susoqalaartorlu minutsini marlunni anisitsinerit. Imatut eqqarsartaatsimikkut uumigalugit sunnertiffigineqarsaartariaqarpaat sungiusimasaanniit ukua aalajangiisarneri allaanerugamik. Pele Lynge. Torrassuaq. Ja. Målit pingasut. Kalaallit siuarput. Ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Tassa maannamiit taanna nikingassut alliartoruusaaginnarsinnaagut tassa. Unnuup sinnera nuannissaqaaq. Suu. Titarnerup killinganut Isak Olsen periarfissinngilluinnarlugu isertitsivoq. Aamma arsartumik ataatsimik ikinnerulaarami kalaallit taamaasillutik. Puerto Ricomiut inissaqarnerulerlutik. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Angutimmarik Kreutzmann. Stenimut. Steni aasiit iserluaqaaq. Ilaana. Allannguivoq. Kalaallit arsarnerat qiallattorujussuuvoq Sten Kleist Møller isermat. Aarit. Ajunalu. Knud Clausen skifter. Ja. Torrassuaq Kunuuti. Kunuuti puani unamminermi isertitaa siulleq. Kalaallit målinik pingasunik siuarsimaqqilerput. Aammalu. Aamma. Isertitsipput. Soorluuna målertoqallattaarnerulaaleqqasoq. Suu. Illugillutik. Ukua Puerto Ricop isertitai assorsuisut tungaanniit maani iliuuseqarfigineqarsinnaarpasikkaluarput. Målmand qanorluunniit pikkoritsigisoq. Aamma titarneq qaangerlugu tummarsimasut nalilerneqarpoq. Aamma paatsuungarpaseqaaq Pele Lynge. Suu. Angutimmarik iserluaqaaq aamma. Aa, Puerto Rico isertitseqqippoq. Suu, Angutimmarik. Saassussinermi. Suu, tassami iliuuseqarniaqattaarpoq. Suu. Angutimmarik aamma ukioqqortusiartorujoorpoq. Suu. Aammalu akutaaneq Minik Dahl Høegh. Taakku uku tullissai pissanganartorujussuupput Malikkut, Malik Kleist, Stenikkut allallu. Allani aamma peqarpoq ilaanngitsunik. Clausen skifter. Torrak. Aamma isertitseqqippoq. Aa, Kuutaguna. Kuuta K. Olsen. Qapiinnaagami. Kuutak aappassaa uani unamminermi isertitsivoq. Taamaasillutik kalaallit muminnissaq qanillilerluinnarnerani målinik marlunnik siuarsimaqqilerput. Tassa aamma peqataassaagaluarpoq, Kaali Fleischer aamma taanna sukkasoorujussuuvoq. Taassuma aamma pissanganartut ilagilluinnarpaat. Tassa taanna. Akungajalluinnarpaa, aajunalu Pele Lynge. Illaannartariaqarpugut målmand akunnattoorterujussuaruttormagu. Aappassaa uani unammersuarnermi taamaaliorpoq. Målmandiulluni uuminarunarpoq pilaruvoq. Imminut tatiginera sequmingaatsialaarpaa. Immaqa uagut taamaalitittugut illarunnaarnata. Periarfissangaatsiarsuaq Puerto Rico atorluanngitsoorpaa. Aamma kalaallit arsamik ingerlatsinerat soorluuna sukkatsiallannikoq maannakkut. Suu. Kinaana Archibald, suu, Archibald taakani Lennert. talerperlerpaajalluni inissisimavoq Archibald Lennert. Tassa assiliivik ataasiinnaq atorneqarnerani ungasinnerusut ilisariuminaalaarsinnaasarami. Aat. Strafferlutik isertitseriassapput. Minutsini marlunnik aamma anisinneqarpoq. Aamma taamarsuunngikkaluarpoq. Uagut arsamik aallartitsisussatut pineqaraluartugut taamaattoq tassami. Una Cubamiut, Puerto Ricomiut unitsitseriaaneruka dommeri Cubameersoq sakkortuginartumik nalilerpaat. Tassa straffilersorigaluaratsigit. Inuujup iserpoq. Naa. Aamma arsaq seeqqut ataallugit. Suu, uani attorsimavaa. Tutseqqaalaarpaat aamma ajunngilaq. Tulleriiaaleraangata taamaattut timeoutimik atornerluisariaqartarami kisianni massakkut sekundit 30 sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput. Ja, torrak. Stine. Assorsuaq iserluarpoq. Tassa pissanganartukujuit aamma ilaat Karl Frederik Junior Frederiksen aamma tuini aaqqeqqammerpoq, immaqa sungiusarluareeruni aamma ukununnga ilannguteqqissinnaavoq. Tassa unilluinnalerput muminnermi kalaallit målinik sisamat siuaqqapput, nali frikast naammassineqaqqaassaaq. Cubamiut anginersaat Rafael Delfonso isertitseriartuussaaq. Aamma kalaallit nikuilluariarpata iluatsinngitsoorniassagaat ukua målit sisamat ikiassutaasut iluatsinnaqigamik muminnissaq sioqqullunga arsarnerup ingerlasimanera eqqarsaatigalugu. Taakkuluunniit tassa atuutiinnarput. Muminnermi Puerto Rico aqqanileraarpoq, kalaallit 15-eraartut, kisianni muminnissaq sioqqullunga arsarnerani piffissap sivisunerpaartaa imminnut angusaqattaaterujoorput, målimik ataasinnguamik kalaallit siuaqqaseqattaareersut aatsaat mumilivinnermi taamatut inissittoqarpoq. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Mexico Citymi kalaallit aamma Puerto Rico unammisut malinnaaffigeqqissaagut maanngaanniit nipangerallalaariarluta. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.